kinnisvaraturul on oodata elavnemist. Ka loomaomanikel on põhjust rõõmustada, sest aina enam leidub lemmiklooma sõbralike üürilandjaid. Rae apteegis Tallinna vanalinnas saab tutvuda ravimtaimedega, mida keskaja meditsiinis ja apteeginduses ohtralt kasutati. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Seisak kinnisvaraturul hakkab läbi saama ja aasta teiseks pooleks on oodata elavnemist. Hästi lähevad kaubaks korras järelturukorterid. Lemmikloomade pidajaid rõõmustab, et üha enam üürilandjaid ei tee enam takistusi lemmiklooma kaasavõtmisel. Kui eelmisel sügisel loodeti kinnisvaraturu suurt langust, siis tegelikus osutus vastupidiseks. Aasta on alanud aktiivselt, müüjad on suutnud indu hoida, ostmine sõltub objekti väärtusest. Juba on näha, väga palju tuleb uut kaupa peale kõikides segmentides ja kuna inimesed on aktiivsed, siis selle tõttu on turg on väga huvitav, eesootavad, huvitavad kuud. Mõnele korterile on kohe mitu soovi, et teisel tuleb natuke vaeva näha. Kodu soetamine võtab aega ning vajab enne otsuse langetamist põhjalikku läbimõtlemist. Järelturu populaarsemad korterid on maaklerite hinnangul kesklinnaga küldnevates piirkondades. Hinnaklassi mõttes rohkematele sobivamad. Tüüpkorterid jätkuvalt kuum kaup ja alati mina soovitan ka vaadata sellist vara, millega saab eristuda. Kesklinnaga piirnevad alad, Kadriorg loomulikult, Põhja-Tallinn, Kalamaja, Kristiine, aga loomulikult ostsitakse ka igale poole mujale. Enamus vajab kinnisvara soetamiseks pangalaenu. Vaatamata kriisile peavad pangad inimeste maksekäitumist suhteliselt heaks, ehkki väikeseid häireid esineb. Veidikene võib-olla on kasvanud selliste klientide või laenuvõtjate osakaal, kes jäävad maksetega niimoodi kuni kuu võlgu. Nad tasuvad ära, aga sellist lühiajalist võlgnevust on natukene nagu näha. Üüriturul on pakkumisi palju. Mustamäel võib kahetoalise korteri üürida 450 euroga kuus. Kui varem ei soovinud üürileandjad korteris näha lemmikloomi, siis nüüdseks on suhtumine muutunud. Soovitaksegi, et pannakse lemmiklooma oodatud, sest et on olemas ju kindlustustooted, eelistatakse loomulikult väiksemat lemmiklooma, aga siiski olukord on palju paranenud. Kui vahepeal uus arendustest ei kõneldud, siis nüüd juletakse neid taas ette võtta. Tasapisi tegelikult ikkagi tuleb uusi projekte juurde. Selja taga on poolteist aastat sellist nagu vaikelu, eks ole? Uus arendusi on palju, ka ootel ja tulemas on palju. Selles mõttes tundub, et sellist seisakut nagu ennustati uus arenduste turul nagu ei tulegi. Laenuturul on oodata positiivseid märke. Kinnisvara elavnemist on tõenäoliselt oodata aasta teises pooles. Tallinna Ülikoolis hakkab tööle eesti keele õpetamise ja valupunktidega seotud uurimiskeskus. Lisaks pakutakse tasuta koolitusi õpetajatele, keda uuest õppeaastast seoses haridusreformiga ootavad ees väljakutsed õpetada eesti keeles segaklasse. Eestikeelse lõppele üleminek hariduses on tõstnud esile vajaduse viia ka eestikeel õppimise ja õpetamise metoodikad uuele tasemele. Seega tuli Tallinna Ülikoolis sel nädalal kokku vastav keskus, mis esialgu ühendab 10 selle valdkonna aktiivsemat tegijat. Lingviste, haridusteadlasi ja teisi, kes on olulisel määral panustamas eesti keele uuringutesse. Kõige tähtsam eesmärk on see, et meid kui uurijaid ja õpetajaid oleks rohkem. Meie plaan on selline, et me soovime teha esiteks teadustööd, me loodame, et meie vastava teema artiklid saavad tavapäraseks ilmuvad teatud regulaarsusega nii Eesti kui välisma teadusajakirjades, aga teisalt, et me töötaksime välja ka praktilisi rakendusi, näiteks uusi koolitusi, mis abistaksid õpetajad, et me töötaksime välja näiteks keeleoskuse hindamisvahendeid ja miks mitte ka õppematerjale. Juba sel kevadel toimub Tallinna Ülikoolis 10 õpetajatele suunatud tasuta koolitust. Kõigile haridustöötajatele kokku pakub ülikooli järgneva poole aasta jooksul 50 erikoolitust. Koolituste eesmärk on muidugi aidata valmistuda eestikeelsele õppele üleminekuks. Näiteks on lühemaid seminariampse, mis tutvustavad eri meetodeid, kuidas õpetada efektiivselt segaklassides. Uuest õppeaastast puudutab see muide ka väga paljusid eesti koolid õpetajaid. Ning on ka klassikalisemaid ja põhjalikumaid keeleõppekoolitusi, kus juba heal tasemel eesti keel oskusega õpetajad saavad enda oskusi veel lihvida. On sellised eesti keele kursused, mis aitavad õpetajal toime tulla eestikeelses tunnis. Alustades sellest, et kuidas tundi alustada,
kuidas lapsed rühmadesse jagada, kuidas refleksiooni läbi viia ja nii edasi. Ehk siis niisugune keel, mida õpetajal tunnis reaalselt vaja on. Et need on niisugused õpetajatele mõeldud keelekursused. Praegune huvi ees ootavate koolituste vastu on olnud väga suur. Mõningad vabad kohad veel on, kuid juba kavandatakse sügiseks täiendavaid koolitusi. Keeleteemadel ka jätkame. Tallinna Keskraamatukogu ja Eesti lugemisühing on välja tulnud projektiga Lugemissõbrad. Projekti mõte on innustada muu kodukeelega lapsi eesti keeles raamatuid lugema. Tallinna Keskraamatukogus said esimest korda kokku suur ja väike lugemissõber. Suur ehk 13-19 aastane on siis see, kellega koos saab väiksem ehk 7-11 aastane eesti keelt läbi kooslugemise harjutada. 14 suurt ja 15 väikest sõpra on projektiga liitunud vabatahtlikult. Sest mulle meeldib lugeda ja ma väga tahaks, et väiksemad ka hakkaks lugema, et seda eesti keelt edasi kanda. Oma vahel hakatakse kohtuma kord nädalas. Iga kohtumine kestab 50 minutit. Alguses me lihtsalt räägime natuke, kuidas su päev läks ja siis me saame natuke lugeda ja või kui ta kohe ei taha lugeda, siis me saame natuke midagi mängida või joonistada ja niimoodi rahulikult. Aga see kõik peab käima eesti keeles? Jah, aga kui ta kohe ei oska, siis nagu aeglasemalt. Lugemissõprade projekt on loodud koostöös Eesti lugemisühinguga. Sarnaseid projekte on tehtud ka mujal maailmas ning need on ennast tõestanud. Et toetada lapsi just eestikeelsel haridusele üleminekul ja noored on kõik läbinud selle jaoks spetsiaalse koolituse. Et me oleme koostanud sellise koolituskava, neil oli kahepäevane koolitus, kuidas seda teha, millega tuleks arvestada, et kuidas väikse lugemissõbraga käituda. Esimene projekt kestab mai lõpuni ning kui on näha, et kõik toimib, jätkatakse ka sügisel. Mina väga tahaks, et mu laps õpiks eesti keeles lugema ja armastaks eestikeelsed raamatuid lugema. Kuidas praegu on muidu kodus, et natuke loete eesti keeles ka või pigem mitte? Me loeme küll, sest laps läheb eestikeelsesse kooli, aga me vajame abi raamatute välja valimisel. Kui palju sa eesti keelt oskad? Pidisad. Tallinn tänase linna tegevuskeskuste ja sotsiaalkeskuste pikaajalisi hooldustöötajaid, kes on töötanud linnasüsteemis üle 30 aasta. Samas olid lauluväljakule kohale kutsutud kõik hooldustöötajad, sest nagu kõlama jäi, on tegu tõeliste inimhingede inseneridega, kellel on suur süda. Nii pika karjääri jooksul siis esimene pilt linnapeaga? Ei ole pikk karjäär. Kas see oli nüüd siis päris esimene pilt linnapeaga üldse ja. Kogu karjääri jooksul? Jaa. Kuidas on see võimalik? No niimoodi, et kohtusime praegu esimest aastat esimest korda ühisel peol. Ise tahtsime tulla. Mitte ainult sooja käepigistuse, vaid ikka tänukirja ja kingikoti said. Milvi Punt Paljassaare sotsiaalmajast. Karis Kask Kristiine tegevuskeskusest. Ingrid Kilts Nittim Haabersti tegevuskeskusest, Merike Kullama ja Silvi Sõmer Lasnamäe sotsiaalkeskusest, Jelena Org Kesklinna sotsiaalkeskusest ning Irina Vernik ja Aili Pavlova Lasnamäe sotsiaalkeskusest. Vanemad inimesed ja soovivad oma kodus olla. Ja, et nad on hubases kodus, nad tunnevad turvalisust oma kodus, et sugulased ka külastavad ja abistavad nii palju, kui neil on võimalus. Ja kui on, noh, me ei olemegi selle jaoks, et neid veel lisaks aidata igati moodi ikkagi. Aga kui teie annate nii palju hoolt ja armastust ära, kes siis teie eest hoolitseb? Pere, sõbrad, kõik koos. Minu eest nagu hoolitseb ka minu pere. Ja mulle annab palju energiat ja jõudu ja maandavad minu stressi, minu lemmikloomad, koerad. Ah, kassid. Mul on kassid. Hooldustöötajate töö on päris raske. See töö nõuab ka igapäevaselt inimlikkust ning erilist sitkust. Seda tööd saab teha ainult suure lahke südamega. Tihti on nii, et kui pinge ühiskonnas kasvab, siis me otsime süüdlasi. Aga tegelikult vastupidi, oleks vaja rohkem solidaarsust ja me peaksime üksteist rohkem toetama ja aitama. Ja ma arvan, et see on just see töö, mida igapäevaselt hooldustööd teevad,
ja see on meile ka eeskujuks. Tallinna linna kolm ajaloolist piirikivi asuvad kõik Lasnamäe kandis. Oma kohale on need pandud 13. sajandil. Kaks neist kividest on täiesti nähtavad ja leitavad. Hiljuti said piirikivid ka uued sildid. Tallinnas on üle 20 arheoloogia mälestise. Vanad sildid nende juures olid aga juba üsna kulunud ja nirud. Neil said vallas mälestistest arheoloogia mälestised kõik tähistatud. Rakveres üks väga tubli tegija, kes teeb veel emailitud tähiseid ja Tallinna arheoloogia mälestised, kultuskivid, piirikivid said kõik tähistatud nüüd emailitud ilusate tähistega. Arheoloogia mälestised on peamiselt kas kultuskivid või piirikivid. See kivi Tallinnas Sõjamäel tähistab ka praegust linnapiiri. Seda siltigi näeme siin, mis tal vanasti oli. Mustakivi mänguplatsi ja koerte jalutusplatsi kõrval on aga muistne Tallinna piirikivi. Ta on nii lohukivi kui ka siis hiljem, kui asutati linna, on seda sama rändrahnu kasutatud siis linna piiri tähisena. On dokumendid aastast 1265, et siis selle piiri määramisega tegeleti. Aga paar kivi, mis on käidevamates kohtades, üks siis Mustakivi ja üks ka Rahutee ääres teisel pool Lasnamäge, said siis sellised natuke põhjalikumad infotahvlid, kus on näha ka natuke pikemat juttu ja näha ka natuke pilte, et milline see muinasmaastik siin välja võis kunagi näha. Kultuskivide juures käis vanal ajal oletatavasti ohverdamine, kuid on välja selgitatud, et ohvrikividesse tehtud lohud pole seotud ohverdamisega. Ega keegi päris täpselt ei tea, milleks inimesed neid lohke siis kivirahnudesse uuristasid. Pärimustest on teada, et kivilohku kogunenud vett kasutati haigete kohtade ravimiseks. Selle eest jäeti kivile oma ohvriand. Tallinna Raeapteegis on võimalik osa saada keskaegsest ravimtaime maailmast. Oma silmaga näeb ka vähe tuntud taimi, nagu näiteks ogaõun, millega vanasti raviti armukadedust ja kurjust. Raeapteegis avatud näitusel Ladina köögi maagia saab huviline tutvuda, kuidas raviti keskajal haiguseid ning milliseid mikstuure kasutati. Siin näitusel on võimalik tutvuda siis erinevate ravimtaimedega, mida on läbi aegade kasvatatud nii kloostri kui apteegi aedades, nii toitude maitsestamiseks kui ravimiseks. Raeapteegis on retsepti ja käsimüügi ravimite kõrval hea valik ravimteesid. Proovida saab ka keskaegseid jooke ning maiustusi. Keskaegsed ravimid, klarett ja marsipan, järjest enam ja on populaarsem on rasutada ravimtaime teesid just siis nendes esmaste külmetushaiguste leevendamiseks. Keldrikorusel pakutakse külastajatele elamust koos õppitoaga. Ise on võimalik valmistada juhendaja käeal mõnigi segu. Iga osaleja saab siis ise valmistada siin endale sellise nii-öelda kõhurahu tee segu, et see on ainult üks variant meie õpitubadest. Valmistada saab ka erinevaid maagilisi taimesegusid. Kui külaline muuseumisse tuleb, saab ta teada mõndagi uut ravimtaimede kohta. Kuidas neid kasutati vanasti erinevate haiguste ravimiseks, aga ka näiteks millised taimed peletasid kurjust või milliste taimedega kutsuda endale ligi armastust või küllust ja jõukust. Ogaõun kui maagiline salapärane taim olevat omal ajal aidanud armukadeduse ja kurjuse vastu. Näituse raames toimuvad temaatilised loengud. 21. märtsil kell 6 õhtul räägib Heli Kann ravimises Püha Ildekaardi pärandi järgi. Nädalavahetuseks võib julgelt planeerida tubaseid tegevusi, sest sadama hakkab lund ja lörtsi. Kõigest kohe lähemalt. Laupäeval on ilm pilves, pärast lõunal sajab ka vihma. Puhub lõunakaare tuul 4-6 meetrit sekundis. Sooja tuleb 6-9 kraadi. Pühapäeval on oodata ka lörtsi ja lumesadu. Tuul pöördub kirdesse, õhutemperatuur läheb miinusesse. Külmakraade lubatakse 0-2. Esmaspäeval on aga ilm ilus ja päikseline. Puhub idatuul 4-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kraadi ümber.
Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saab ka järele vaadata YouTube'i Linna Meedia kanalis. Kohtumiseni!